Diolch yn ei weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma i'th di ac yn gweddio bydde di yn ei nerthu ni, addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni yn gofyn am tywalliad o'r ysbryd glân arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni dechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 549. 549. Disgyn Iesu oedd gynteddoedd lle mae moroedd mawr o hedd. Gwel bechadur sydd yn gorwedd ar y melon oer y bedd. Rho i mi brofi pethau nad adnabu'r byd. 549 gen i sefyll uwchani. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd anlyniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Mae'n cwrgweddi misol ni, sef y drydedd nos Iau o bob mis, yn cael ei chynnal nos Iau yma. Felly mis Mai y 15fed, nos Iau am hanner awr wedi 7 drws nesaf yn y neuadd. Mae'r gynhadledd haf yn prysur agosau. Y Summer Conference oedfa yn Saesneg ei hiaith, ond yn ystod yr wythnos ar Brynhawn dydd Iau a Phrynhawn dydd Gwener, sef Gorffennaf 24 a 25, i ni'n cynnal oedfaon pregethu Cymraeg, ac ar Prynhawn dydd Iau am hanner awr 4 fe fydd y parchedig Dewi Tudur
yn pregethu ac yn ar prynhawndydd Gwener Parchedig Neil Pfeiffer. Mae'r wybodaeth ar y cerdiau, mae yna ddigon o'r rhain ar gael. Bydd ein hoedfa nesaf yn cael ei chynnal prynhawn Sul am 2:03. Ar wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu emyn rhif 265, 265 golwg arglwydd ar dy wyneb sydd yn codi'r marw o'r bedd. 265 gen i eistedd i ganu hon. Byddai'n darlleniad o lyfr yr Actau. Actau pennod 17 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau 17 ac adnod 1. Gwedi iddynt dramwy trwy Amphipolis ac Apollonia, hwy a ddeithant i Thessalonica, lle roedd synagog yr Iddewon, a ffôl yn ôl ei arfer, a aeth i mewn atynt a thros 3 sabodd yr ymresymodd a hwynt allan o'r ysgrythurau, gan egluro a dodi ger ei bronau, mae rhaid oedd i Grist ddioddef, a chyfodi oddi wrth y meirw, ac mae hwn yw'r Crist Iesu, yr hwn yr wyf fi yn ei bregethu i chwi. A rhai ohonynt a gredasant ac ymwasgasant a Ffôl a Seilas, ac o'r groegwyr crefyddol liaws mawr ac o'r gwragedd pennaf nid ychydig. Eithir yr Iddewon yr rhai oedd heb gredu gan genfigeni a gymerasant atynt rhyw ddynion drwg o grwydriaid ac wedi casglu tyrfa hwy a wneithant gyffron y ddinas ac a osodasant ar di Jason ac a geisiasant ei dwy'n hwynt allan at y bobl. A phan a chawsant hwynt, hwy a lisgasant Jason a rhai o'r brodyr at beneithiaid y ddinas gan lefain, y rhai sydd yn aflonyddu'r byd, y rhai hynny a ddeithant yma hefyd. Y rhai a dderbynio Jason ac mae'r rhai hyn oll yn gwneithir yn erbyn ordeiniadau Cesar gan ddywedyd fod brenin arall sef Iesu. A hwy a gyffroesant y dyrfa a llywodraethwyr y ddinas hefyd wrth glywed y pethau hyn. Ac wedi iddynt gael sicrwydd gan Jason a'r lleill, hwy a'i gollengasant hwynt ymaith. A'r brodyr yn ebrwydd o hyd nos anfynasant Paul a Seilas i Berea, y rhai wedi ei dyfod yno, a eithant i synagog yr Iddewon. Y rhai hyn, y rhai hyn oedd foneddigeiddiach na'r rhai oedd yn Thessalonica, y rhai a dderbyniasant y gair gyda phob parodrwydd meddwl, gan chwilio beinydd yr ysgrythurau, a oedd y pethau hyn felly. Felly llawer ohonynt a gredasant, ac o'r groegesau parchedig ac o wir nid ychydig. A phan wybyr Iddewon o Thessalonica fod gair Duw yn ei bregethu gan Paul yn Berea hefyd, hwy a ddeithant yno hefyd gan gyffroi'r dyrfa.
Ac yna yn ebrwydd y brodyr anfonasant Paul ymaith I fyned megis i'r môr, ond Silas a Timotheus arosasant yno, a chyfarwyddwyr Paul a'i dygasant ef hyd Athen, ac wedi derbyn gorchymyn at Silas a Timotheus, ar iddyn dyfod ato ar ffrwst, hwy a eithant ymaith. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall I ddod I alw ar denw ac I ddod a'n deisyfiadau a'n mawl ger dyfron. Ac felly o Dduw I ni yn ddiolchgar ein bod yn gallu dod ac bod gwrandawiad a dy fod yn trigarhau wrthym ac I ni yn diolch mai trwy enw a thrwy heiddiannau a chyfiawnder dy fab yr arglwydd Iesu Grist I ni yn dod ata ti. Ac felly o Dduw I ni yn llawenhau o'r newydd y prynhawn hwn, ein bod ar fraint o allu dod atat fel rhai sydd wedi ei golchi yn wynach na'r eira, fel rhai y mae eu pechodau wedi ei maddau yn llwyr, dy fod wedi ei taflu mor bell ac yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin. A pa bynnag bryd fe bydd yr un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn dod ac yn mheion ac yn atgoffa ni o bechodau yr ydym wedi ei gwneud o Dduw. I ni yn diolch I ti. I ni yn gallu edrych at dy fab yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gallu troi ein golygon at y groes a gwybod ei fod wedi hoelio pob un o'n pechodau ar y groes, ei fod wedi ein maddau yn llwyr, bod yr arglwydd Iesu wedi cymryd y gosb yn ei chyfanrwydd oddi wrthym ni nad oes na un gosb ar ôl am un pechod yr ydym wedi ei wneud. O Dduw, felly ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, ni yn diolch I ti am y newyddion da, ac yn gweddio Dduw yn y wlad hon, yn y byd yma, wrth I ni edrych yn cwmpas ni, wrth I ni edrych ar ein gwlad, wrth I ni edrych ar y gwledydd cyfagos, ac hyd yn oed yr rhai pellach I ffwrdd, yr hyn I ni yn ei weld sydd yn gyffredin ym mhob yr un, yw balchder, yw chwant, yw pechod, anghrediniaeth, difaterwch, mae ym mhob wlad, ym mhob cwr a chornel o'r byd yma, I ni yn gwybod bod yna fath y difaterwch am bethau yn ymwneud â sancteiddrwydd a glendid a thragwyddoldeb. O Dduw, I ni yn gweddio y bydd y newyddion da yn cael ei chyhoeddi o'r newydd ar y sil hwn, yma ac mewn gwledydd eraill, rhai wedi cyhoeddi'n barod ac eraill eto I ddod. Ac yn gweddio Dduw y byddi di yn bendithio pregethiad y gair, ble bynnag y bydd yn cael ei pregethu yn ffyddlon, y bydd na awdurdod yn y pregethu, ac y bydd na ymateb i'r gair, ac y bydd ffrwyth yn dod ohono. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn, ac o Dduw, I ni yn gwybod dy fod yn abl I wneud y pethau hyn, ac felly ni yn gofyn I ti unwaith eto, ar ei ti ddod ac I weithio yn rymus yn ein plith ni ac yn ein gwlad unwaith eto. Felly o Dduw, I ni'n cyflwyno'r oedfa i'th ofal di, a'r holl ddydd, bob oedfa arall y byddwn ynddi. I ni'n gweddio byddi di yn bendithio ac yn agosau ato ni, ac y byddi di yn trigarhau wrthym. Nerthyn ni a pharatoni ar gyfer wythnos arall, y byddwn ni yn byw mewn modd sydd yn dy ogoneddu di. Bendithio'n hamser felly, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gadewch ni ganu emyn rhif 451, 451, mangolwg acw tu ar wlad lle mae fy heddwch llawn, o am gael teimlo i gwleddoedd pyr o fore hyd bryn hawn. 451, gawn ni sefyll i'w chanu. Bydd am yn testyn o lyfr yr Actau, penod 17, adnod 11. Actau 17, adnod 11. Y rhai hyn oedd foneddigeiddiach na'r rhai oedd yn Thessalonica, y rhai a dderbyniasant y gair gyda phob parodrwydd meddwl, gan chwilio beunydd yr ysgrythurau, a oedd y pethau hyn felly. Nawr, unwaith eto, i ni yn darllen ac yn gweld patrwm pregethu yr Efengil yma yn y benod hon. Sefydlwyd eglwys yn Thessalonica, ond yna, yn reit fuan fe gododd torf yn ei herbyn nhw. Felly pregethu yr Efengil yn mynd law yn llaw a gwrthwynebiad tuag at yr Efengil. Adnod 5 a 6. Eithir yr Iddewon, yr rhai oedd heb gredu, gan genfigeni a gymerasant atynt rhyw ddynion drwg o grwydriaid ac wedi casglu tyrfa hwy a wneithant gyffro yn y ddinas ac a osodasant ar di Jason ac a geisiasant ei dwy'n hwynt allan at y bobl a phan a chawsant hwynt hwy a lisgasant Jason a rhai o'r brodyr at beneithiad y ddinas gan lefain y rhai sydd yn aflynyddu'r byd, y rhai hynny a ddeithant yma hefyd. Ond mae yn braf darllen bod
credinwyr neu Cristnogion yr ardal yn amddiffyn gweision Duw. Ni'n darllen adnod 10. A'r brodyr yn ebrwydd o hyd nos anfonasant Paul a Silas i Berea. Hynny yw, mi roedden nhw yn gofalu, yn poeni am weision Duw, yn gweld bod na peryg am eu bywydau nhw, ac felly, oherwydd eu concern, eu baich am Paul a Silas, yn mynnu bod nhw yn mynd i ddiogelwch. Ac mae Paul a Silas yn cytuno, maen nhw yn ffoi, nid o ran digelwch iddynt eu hunan, sylwch, dydyn nhw ddim yn ffoi oherwydd bod nhw'n pryderu. Falle bod y Cristnogion yn mynnu bod nhw'n ffoi, achos bod y Cristnogion yn poeni am eu diogelwch nhw, rhag ofn iddynt cael ei brifo. Falle bod y Cristnogion yn meddwl yr un peth a Paul a Silas hefyd, achos mae Paul a Silas yn ffoi mwyn parhau i bregethu'r Efengyl. I ni'n sylwi ar hynny, ond mewn ardal arall. Dim ond 40 milltir i ffwrdd yr eithon nhw. Adnod 10, a'r brodyr yn ebrwydd o hyd nos anfonasan Paul a Silas i Berea. Y rhai wedi ei dyfod yno a eithant i synagog yr Iddewon. Nawr, oedd na dorf cas, dynion drwg newydd cael ei cynhyrfu i erlyd Paul a Silas. Mae'r Cristnogion pryderu, felly mae'n dweud, dewch o fan hyn, mae'n bryglis, ac felly maen nhw'n mynd yng nghanol y nos, yn hywyllwch y nos ac yn ffoi i Berea. Ac be maen nhw'n neud? Odyn nhw'n mynd i ryw di i guddio am chydig o nosweithiau nes o peth yn tywelu? Na, maen nhw'n mynd syth i'r synagog yr Iddewon ac maen nhw'n mynd i bregethu. Sydd yn dangos chi, doedd Paul a Silas ddim yn poeni rhyw lawer am ei diogelwch eu hunan, ond roedden nhw'n poeni am ei diogelwch yn hyd-destun yr oedd yn caniatáu iddyn nhw barhau ar gwaith. Ond wrth neidio ychydig o adnodau eto, i ni'n gweld wedi'r fendydd ac wedi i'r eglwys cael ei sefydlu yno yn Berea, mae'r erledigaeth yn dechrau to, adnod 13 ac 14. A phan wybyr Iddewon o Thessalonica, maen nhw newydd bod yna, maen nhw newydd cael ei herlyd oddi yno, a ers rhai dyddiau neu wythnosau neu misoedd, ond maen nhw wedi dod, maen nhw wedi ffoi o Thessalonica mwyn mynd i Berea. A phan wybyr Iddewon o Thessalonica fod gair Duw yn ei bregethu gan Paul yn Berea hefyd, hwy a ddeithant yno hefyd, gan gyffroi'r dyrfa. Ac yna yn ebrwydd y brodyr anfonasant Paul ymaith i fyned megis i'r môr, ond Silas a Timotheus a arosasant yno. Felly maen nhw'n gweld Paul sy'n mwyaf mewn perygl, fe yw'r prif pregethwr yma, a mi waed mae nhw, felly yn mynnu bod Paul yn parhau i'r edaith, ond am y tro mae Silas a Timotheus yn parhau yno tan bod Paul yn galw nhw. Ond ych chi'n gweld y patrwm ni wedi sôn am hwn chydig wythnosau nhw? Yr un yw'r patrwm pa mae yna fendydd ar pregethiad y gair i ni yn gweld erledigaeth. Ond mae yn galondyd, ond yw e? Nad ydyn ni yn gwynebu yr un fath o erledigaeth, mae yna erledigaeth tuag at pregethu'r Efengyl mewn rhyw fath o ffordd. Gallai fe fod, allech chi ddadlau hyd yn oed yn waith yn y ffordd mae yn ymddangos. Mae yn fwy cyfrwys yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi. Ac efallai byddwn ni'n agosau at adeg pan y bydd yr un mor ffyrnig hefyd, pwy a wyr. Ond yn sicr i ni yn gwybod yn dydyn ni am y gwrthwynebiad sydd i gapeli ac i weinidogion sydd yn pregethu'r Efengyl yn ffyddlon. Mae yna wrthwynebiad. Dyna yw'r patrwm. Ac felly, i ryw raddau fe ddyle hynny ddod ar ryw galondyd i ni ac yn gweddio ein bod yn agos i weld ffrwyth bendith yr Efengyl fel y gwelodd Paul a Silas. Ond ni falle ein bod ni'n agosau at cyfnod felly. Dyna yw ein gobeith ni. Dyna yw ein gweddi ni. Os ydyn ni yn gweld y fath atgasedd tuag at gweision Duw ac tuag at pobl ffyddlon. Os oes na fath atgasedd, os oes na fath cynnwrf ymhlith y byd Efengyledd hyd yn oed, tuag at capeli sydd yn cyhoeddi yr Efengyl yn byr ac ymwahaniad o'r byd. Ond dyna falle sydd wrth wraidd y broblem nawr. Mae yna lawer o bobl yn yr eglwysi Efengyledd yma yn pregethu rhyw fath o Efengyl, ond does dim ymwahaniad o'r byd.
Ac felly dyw e ddim yn efengyl nag yw wrth gwrs, ni'n gwybod hynny, ond ydyn nhw ddim yn credu nac yn cytuno hynny. Maen nhw'n credu bod hawl cyhoeddi rhyw fath o efengyl, ond fe gewch chi gario ymlaen i fynd allan i'ch clybiau chi. Fe gewch chi gario ymlaen gyda'ch yfed a'ch meddwi chi. Gewch chi gario ymlaen gyda'ch anfoesoldeb chi a'ch cydfew chi. Gewch chi gario ymlaen gyda'ch gwrando ar gerddoriaeth llawn anfoesoldeb a pob math o bethau. Gewch chi hwnna i gyd, ond yr efengyl hefyd. Ond fel i ni'n gwybod, nid efengyl yw honno. Beth yw e, dwi ddim yn gwybod, ond ni'n gwybod mai gau efengyl yw hi. Ac oherwydd hynny, gan mai dyna yw'r efengyl i ni'n ymgeisio i pregethu yma, yn gwybod nad ydyn ni'n neud e fel ag y dylsyn ni, ond dyna yw'r ymdrech a'r bwriad yw i pregethu'r efengyl honno, dyna y credw ni oedd yr efengyl yr oedd Paul a Silas yn ei pregethu, ac fe dath erledigaeth oherwydd hynny. Ac efallai, wel, yn sicr i ni. Dyna pam yma'r fath atgasedd tuag at capeli sydd yn pregethu dywioldeb ar efengyl. Dyna yw patrwm hanes ein gwlad ni. Darllenwch eich hanes chi, dyna be welwch chi. Darllenwch eich ysgrythyr chi, eich Beibl chi, dyna be welwch chi. Yw pam mae'r efengyl yn cael ei phregethu y mae na wrth wynebiad. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y cyngor sydd yma i'r pechadur, ac yna cadernid yr ysgrythyr, ac yn olaf cadwedigaeth yr enaid. Wel, yn gyntaf, cyngor. Os nad ydych chi yn Gristion yma heddiw, yma yna gyngor gwerthfawr yn yr adnod yma i chi. Nawr, fod Paul yn agos at Gristnogion Thessalonica, mae newydd bod yna. Mae e'n clodfori'r Iddewon yn Berea mwy na rhai yn Thessalonica, ond mae e'n gwerthfawrogi'r Cristnogion neu'r pobl oedd yn ymwneud â nhw yn Thessalonica. Adnod 11. Y rhai hyn oedd foneddigeiddiach na'r rhai oedd yn Thessalonica. Y rhai a dderbyniasant y gair gyda phob parodrwydd meddwl gan chwilio beunydd yr ysgrythurau a oedd y pethau hyn felly. Mae e'n ei dyrchafu nhw i ryw raddau. Yma na batrwm yma, o na fydde na rai yma yn cael ei disgrifio fel hyn. Yr oedd yr Iddewon yn Berea, yn foneddigeiddiach nag Iddewon Thessalonica. Be mae hynny'n olygu? Wel, nid yn bonheddig yn ystyr yr gair fel i ni'n dychmygu'r gair ac yn cael ei ddefnyddio heddiw, nid oherwydd eich genedigaeth chi, neu'ch llinach teuluol, neu eich statws o fewn cymdeithas, nid yn fonheddig felly. Ond o ran stad ei meddwl, maen nhw'n foneddigeiddiach, maen nhw'n fwy bonheddig yn ei stad o feddwl, yn ei hagwedd. Wrth gwrs, mae yna unrhyw rinwedd ysbrydol i ni'n gwybod. Mae'r rhodd gan Dduw ydyw e. Ac mae'n rhodd o ras Dduw yn caniatáu iddyn nhw bod fel hyn. Felly unrhyw glod sydd yn cael ei rhoi i'r trigolion, i'r Iddewon sydd yn Berea, ac yn enwedig yng nghyd-destun ysbrydol, i ni'n gwybod mae'r gallu i fod felly yn dod o Dduw yn y lle cyntaf. Ond o leia, y disgrifiad y mae Paul yn ei weld ohonyn nhw, yw ei bod nhw'n foneddigeiddiach. Maen nhw'n fwy bonheddig ei meddwl. Roedd yr Iddewon yn Berea yn agored i'r efengyl. Gai ofyn, a oes yna arwyddion felly yma yn ein plith, neu efallai y rhai sydd o dro i dro yn ymuno trwy wrando ar y we, a oes yna rai sydd yn agored i'r efengyl, fel rhain yn Berea. Oedd yr Iddewon yn Berea yn fodlon gwrando, dyna'r pwynt yma. Roedden nhw'n fodlon gwrando heb ragfarn. Dydyn nhw ddim yn ymateb yn fyrbwyll, dydyn nhw ddim yn gwrthod gwrando ar y gair, dydyn nhw ddim yn cau eu clustiau, dydyn nhw ddim yn troi eu llygaid i ffwrdd i rywle arall. Does dim byd o hynny. Maen nhw'n barod i wrando, mwy hyd yn oed, yn ôl beth ni'n deall fan hyn, roedden nhw'n eiddgar i wrando. Heb gredu eto, dydyn nhw ddim yn Gristnogion, ond maen nhw'n awyddus i wrando. Maen nhw'n awyddus i wrando ar air Duw.
Does dim yr ffyrnigrwydd yma. Does dim y dod mewn i'r capel ac yn dweud, dwi ddim yn mynd i wrando ar y pregethu yma heddi. Dwi ddim yn mynd i wrando. Ac mae'r fath o switch yn cael ei roi, a maen nhw'n switcho bant a chi'n gwrthod gwrando. Ond ydyn ni'n cael hynny, ni'n gweld hynny drwy'r amser. Chi'n gallu weld mewn cynulleidfa. Chi'n gweld rhai sydd yn gwrando. Chi'n gweld eraill sydd yn benderfynol o beidio gwrando. Ac yn trio i gorau glas i beidio gwrando ac i beidio ymateb i'r pregethu. Ond nid felly pobl Berea. Yr oedd yr Iddewon yn Berea yn fwy parod i wrando. Ond sylwch, nid derbyn y pregethu ar Efengil mewn ffordd ffôl chwaith. Dyn nhw ddim yn derbyn y peth cyntaf maen nhw'n ei clywed. Dyw'r pobl yma'n Berea ddim yn fath bobl gallwch chi ddweud bydde unrhyw un yn dod i'w tref nhw, i'w dinas nhw ac yn sefyll yna ac yn pregethu nhw ac maen nhw'n credu nhw. Y peth cyntaf maen nhw'n ei glywed. Dyn nhw'n gwneud hynny. Dim dyna beth sydd fan hyn. Maen nhw'n agored, ond nid mewn modd ffôl. Dwi ddim yn golygu gallech chi gael unrhyw un yn dod o ryw sect bach rhyfedd lawr y stryd ac maen nhw'n dod i mewn ac maen nhw'n dweud, dwi'n credu hynny a maen nhw'n gyda chi am tua 4 mis yn gwrando arnoch chi ac maen nhw'n frwdfrydig, ond ar ôl ychydig maen nhw'n penderfynu na nid hwn yw'r peth a maen nhw'n credu'r peth nesaf maen nhw'n ei glywed. Nid math yno o bobl yw nhw. A mae yna lawer o bobl felly'n does. Maen nhw'n awyddus i ffeindio rhywbeth ac maen nhw'n cwrdd â rhywun, maen nhw'n hoffi fe ac maen nhw'n ei ffrindiau gyda pobl ac maen nhw'n credu'r peth. Tan bod yna rhywbeth arall yn dod. Ond nid felly yw'r pobl yn Berea. Nid credu unrhyw beth. Hyd yn oed os nad yw yn wir. Mae yna ymateb synhwyrol yma. Mae yna ymateb parchus yma. Maen nhw'n gwrando ar Paul a Silas. Ac maen nhw'n credu bod rhywbeth gan y dynion yma i'w ddweud. Ac felly maen nhw'n gwrando'n fwy eiddgar. Maen nhw'n falle'n dirnad bod na ddifrifoldeb yn y pregethu. Efallai bod nhw'n sylwi bod y pobl yma yn credu'r hyn maen nhw'n pregethu. Ac maen nhw ddim yn chwarae o gwmpas. Ac maen nhw'n fodlon ystyried y materion yma. Maen nhw'n fodlon dweud, wel, mae yna rhywbeth arbennig fan hyn, i ni'n mynd i wrando arnoch chi. I ni eisiau clywed beth sydd â chi ddweud. Pryn yw'r rhai felly heddi. Sdim llawer o'r rhai ni ar ôl heddi. I ni ddim yn gweld llawer yn dod mewn fan hyn nag i ni o sil i sil yn gwrando ac yn awyddus i wrando. Os i ni'n cael y fraint o mynd o gwmpas capeli, ni'n cael gweld llawer o bobl hyfryd, ond nid llawer sydd yn troi fewn, yn dod i'r oedfaon, yn awyddus i wrando. Dwi ddim wedi cael y profiad llawer lle maen nhw'n dod lan at ein dweud, mae yna rhywun newydd o mewn heddi, tro cyntaf. Dim llawer o weithiau dwi wedi cael hwnna, yn yr oes i ni'n byw ynddi. Dim llawer o weithiau dwi wedi gweld rhywun yn dweud, mae yna rhywun wedi bod yn dod ers sawl wythnos, maen nhw'n gwrando yn astyd. Dwi'n wedi cael yna rhyw lawer o weithiau yn yr oes yma. Os yna rai yma sydd wedi gweld gwacter a chelwydd y byd, ydych chi wedi gweld tywyllwch sydd o'ch cwmpas chi a'ch pechod? Ydych chi wedi gweld eich cyflwr eich enaid eich hun? Falle bod chi wedi cael cipolwg ar yr hyn i chi? Ac felly chi wedi dechrau holi cwestiynau, pam fod y byd yma fel ag y mae e? Pam i ni'n gweld y fath anfoesoldeb? O'n i'n sgwrsio ychydig yn gynharach am rhagled oedd ymlaen neithiwr am ryw ganeuon ac o'n i wedi gweld clip ohono fe ac beth oedd yn taro fi oedd hyn, mae'r gwacter a'r ffolineb a'r anfoesoldeb a'r gwahanol lefelau o anfoesoldeb yn gyffredin drost Ewrop i gyd. Dyn nhw ddim gwahanol. Os nhw'n dod o un wlad o Ewrop i wlad arall o Ewrop, i wlad arall Ewrop, yr un yw'r chwant, yr un yw'r balchder, yr un yw'r drychwch arno fi, yr un yw'r herio, yr un yw popeth o foesoldeb a glendid, yr un yw hynny pa bynnag gwlad, a gewch chi dros y ffin o Ewrop i rywle arall, yr un byddwch chi'n ei weld fyna hefyd. Ac yna trowch i'r newyddion mlaen, beth ych chi'n ei weld? Ych chi'n gweld bod yna sôn am gysineb a gymladd y rhyfela, ac y bygwth rhyfela, a'r creulonded yma sydd yn digwydd, ac yna chi'n gwrando rhyw raglen arall am wlad yn Affrica, a'r hyn maen nhw wedi wneud fyna yn yr ysgolion ac yn y blaen, ac yn dwy'n pobl, a'r hyn a llall. Ych chi'n meddwl, sut fath byd i ni'n byw yn ni? Ydych chi erioed wedi gofyn y cwestiwn, pam mae'r byd fel hyn? Ac yna, pan ych chi'n dod nôl ac edrych arnoch chi, ych chi'n meddwl, dwi ddim lot gwell. Dyna yw fy nghalon i. Dwi'n gyffyrddus ar peth yma.
Ydych chi wedi dechrau gofyn pam? Pam fod y byd fel ag y mae e? Ac ych chi wedi edrych am atebion yn y byd, ond does gan y byd ddim ateb. Efallai chi wedi clywed yr Efengyl am y tro cyntaf neu sawl tro. Chyfo bydd yna rai yma wedi clywed yr Efengyl sawl tro. Ond falle taw heddi fydd y tro cyntaf i chi wrando arno fe. Dyna wahaniaeth. Gallech chi fod wedi glywed ond i chi erioed wedi gwrando arno fe. Ond falle heddi fydd y tro cyntaf fyddwch chi wedi gwrando. Ac falle nawr i chi'n gweld rhaid gwrando ar y neges yma, gan fod y cyfan yn dechrau dod i'w le ac yn gwneud synwyr. Falle bod e fel llen yn dechrau codi o'ch llygaid. Lle gynt doeddech chi ddim wir, o'ch chi'n gwybod yn academaidd yn eich pen, ond doedd e'n golygu dim byd i chi. Ond efallai o'r diwedd bod y llen yma sydd wedi bod ar hyd eich llygaid chi yn dechrau cael ei chodi. Ac i chi'n awyddus i wrando ac i glywed mwy. Falle bod yna rai yn ymdrechu'n galetach i wrando ar y pregethu. Efallai bod chi wedi dechrau darllen gair Duw yn eich cartrefi. Efallai lle chi ddim wedi darllen gair Duw yn ddyddiol erioed yn eich bywyd chi, falle wythnosol, falle chi ddim un oed i wneud e'n fusol, falle chi byth yn darllen gair Duw. Ond nawr, mae yna rhywbeth wedi digwydd i chi'n dechrau bod yn barod i ddarllen gair Duw. A llyfrau da sydd yn egluro gair Duw. A chi ddim yn cael drws eich enaid bellach, ond chi'n sylwi'r hyn sydd yng ngair Duw fod yn werth gwrando nhw. Chi'n gwybod beth, o'r Iddewon Berea, roedden nhw'n fodlon ystyried. Doedd dim rhagfarn ganddyn nhw, roedden nhw'n fodlon gwrando. Ac wrth wrando, fe ddeithon nhw'n fwy awyddus ac yn fwy parod i ymchwilio ymhellach. Dyna i chi arwydd bod Duw ar waith. Fe ddechreuon nhw chwilio'n bellach mewn i'r peth yma. Roedden nhw'n parchu yn barod gair Duw, ond ganddyn nhw'r Hen Testament, roedd yr Iddewon yma'n gyfarwydd ar Hen Testament, ac felly yr hyn a wnaethon nhw oedd mynd ati, a dal y dystiolaeth a bregethodd Paul amdano i fyny'r goleuni. Dyna beth nath yr Iddewon yma'n Berea. Fe wnaethon nhw ddal beth oedd Paul yn ei ddweud, ac yn ei osod yng ngoleuni'r Hen Testament, i weld a oedd yn gywir a'i pheidio. Dyna i chi synhwyrol. Roedd yr Iddewon yma'n gwybod mae'r Hen Testament yn ddibynadwy gair Duw yw e, ond doedd dim yr Efengyl ganddyn nhw, ac felly roedden nhw'n gwrando ar Paul a Silas yn pregethu, ac roedden nhw'n rhoi ochr yn ochr i weld a yw yn wir, gan chwilio beunydd yr ysgrythurau a oedd y pethau hyn felly. Dyna chi ysbryd hyfryd yn y gwrando a'r chwilio'r ysgrythurau. Chi'n bod be mae yna lawer heddi yn gwrando a hyd yn oed yn chwilio'r ysgrythurau pam mwyn baglu'r pregethwr. Mae'n drist i weld ac i brofi'r peth, ac mae'n rhywbeth anghyffyrddus i orfod pregethu pan i chi'n gwybod bod yna rai yn gwrando nastyd, ond i chi'n gwybod pam bod nhw'n gwrando nastyd. Maen nhw'n gwrando nastyd mwyn eich baglu chi ar ôl neu ddod â cyhuddiad o'ch blaen chi. Dydyn nhw ddim wedi dod mewn ysbryd o addoliad a gostyngeidrwydd a gwrando mwyn dysgu. Ond nid felly sydd fan hyn. Roedd rhain yn gwrando mwyn darganfod datguddiad Duw. Wrth i Paul a Silas agor gair Duw a phregethu'r Efengyl, ac wrth iddo sôn am Grist, mae fe oedd y Meseia, yr un anfonod Duw, ei fab, ei unig anedig fab. Yr un anfonwyd i ddelio a phechod. Wrth i Paul a Silas pregethu am berffeithrwydd Crist, ac am y ffordd y cadwodd Crist y deddf Duw yn berffaith yn ein lle ni, achos oedd ni ddim yn gallu, a fydde Paul di esbonio iddyn nhw, chi ddim yn gallu cadw'r deddf, chi wedi trio, dyna yw eich magwraeth chi wedi trio bod yn dda, ond chi'n gwybod yn eich calon chi nad ydych chi'n gallu, a falle dyna beth oedd wedi taro 12. Falle roedd yr Iddewon yn Berea yn sylweddoli, ni wedi cael ein magu ar yr Hen Testament a gweithredoedd da, ond bod na ryw aniddigrwydd yn eu calonau nhw, bod nhw ddim yn gallu cyrraedd y safon. Ond nhw neb wedi dweud wrthyn nhw pam. A nawr bod Paul a Silas yn dod ac yn dweud wrthyn nhw, ac yn sôn am Grist ac am ei berffeithrwydd, ac iddo fe fyw bywyd perffaith yn ein lle ni, falle mai dyna pryd sylweddolon nhw, ni mi wrando ar hwn.
Mae gan hwn rhywbeth i'w ddweud. Ac wrth i Paul bregethu am aberth Crist ac am ei farwolaeth ar y groes, ac mae cosb Duw, nid tragedi oedd y groes, o ran damwain oedd e, ac bod e digwydd i dod, oedd rhaid i Dduw feddwl am rhyw gynllun arall. Na, fe nath Paul esbonio iddyn nhw, fe nath Duw anfon ei fab mwyn ei ladd ar y groes, fel y bydde fe'n marw, fel aberth yn ein lle ni, am ein pechodau ni, buodd e farw. Ac yna, falle wrth i Paul bregethu am atgyfodiad Crist, ac iddo goncro'r bedd a Satan a phechod, fe ath yr Iddewon yma adre, a meddwl am y pethau yma, ac cymharu'r gwirionedd glywson nhw gyda'r Hen Testament. Dyna be wnaethon nhw. Feithon nhw'n ôl, ac fe wnaethon nhw'n meddwl, mae Paul di dweud, mae hwn yw'r Meseia. Felly, odi e'n wir, beth am i ni fynd i weld? A fe ddarllenon o'r Hen Testament, a fydden nhw'n gwybod i Hen Testament, ond nhw'n gwybod ble i droi, ac ond nhw'n mynd nôl i atgoffa hunan a darllen y cyd-destun, ond nawr mewn goleuni gwahanol yng nghyd-destun Crist, ac ond mae'n gwneud synwyr, y mae'r proffwydi wedi proffwydo. Roedden nhw'n gweld fod y cyflawniad o'r Hen Testament, fod Crist wedi cyflawni pob proffwydoliaeth a wneithbwyd amdano. Ac fydde rhywun arall, falle bod nhw wedi mynd i tai i gilydd, a fydde rhyw iddew yn Berea wedi dweud o'r iddew arall yn Berea. Ti'n cofio'r adnod yma yn yr Hen Testament? Odi Crist wedi cyflawni hwn? A fydde fe nath Paul ddweud, a mae o wedi. Mae yna bobl wedi tystio'r peth, maen nhw wedi weld e. Ac fe sylweddolon nhw. Mae gwir oedd yr hyn yr oedden nhw'n ei bregethu. A fe welson nhw fod e'n fater pwysig. Fe ddeallon nhw fod neges Paul a Silas yn fater o fywyd a marwolaeth. Nid rhywbeth i'w anwybyddu. Nid rhywbeth i ystyried rhyw ddydd. Yr eiliad y clywson nhw. Fe wrandawson nhw. Ac fe eithant ati i ymchwilio. Yn ddyddiol. Dyna be wnaethon nhw. Dwi'n weddol sicr bod yna rai yma wedi clywed yr Efengyl llawer o weithiau, a dydych chi ddim wedi rhoi diwrnod i ymchwilio i'r Efengyl. Dim gwir ymchwilio. Dim un dydd. Ond chi wedi clywed yr Efengyl cannoedd os nad miloedd o weithiau. Ond yr rhain, dyna pa maen nhw'n foneddigeiddiach. Maen nhw'n fwy bonheddig na'r rhai yn Thessalonica hyd yn oed. Yr oedd rhain ddim wedi cael yr rhagfarn y byd. Ddim wedi cael ei temtio gan pethau'r byd yma i fod mor ffôl ac i feddwl, os eisiau gwrando arnoch chi. Na, mi roedd rhain yn meddwl, dwi wedi clywed y dynion yma, mae gan rhain awdurdod, mae yna rhywbeth arbennig amdanyn nhw. Maen nhw'n dweud, maen nhw'n byw bywydau sanctaidd, maen nhw wedi gweld sut maen nhw'n ymateb i bobl. Maen nhw'n dweud, mae rhain gael rhyw neges pwysig, maen nhw'n gwrando ar y neges, ac yna maen nhw'n gymaharu fe a'i Hen Testament nhw. Ac maen nhw'n dweud, ie, mae yna rhywbeth yn hyn, mae yna rhywbeth gwerth gwrando arno. Dyn nhw ddim yn cael eu clustiau, cael llyged, dyn nhw ddim yn troi cefn. Maen nhw'n dweud, fe newn ni yn ddyddiol chwilio mewn i hwn, achos mae'n debygol iawn fod rhain yn dweud y gwir. Oes yna rhai felly yma. Wel, cymerwch gyngor, gwnewch yr hyn a wnaeth yr Iddewon yn Merea. Ewch ati i chwilio'r ysgrythyr. Chi sydd yn yr ysgol. Chi sydd yn astudio'r gwyddoniaeth efallai. Chi sy'n goffod eistedd lawr a gwrando ar pobl yn dweud wrthoch chi am gwahanol theoriau, damcaniaethau y mae'r gwyddonwyr yn ei ddweud nad oes yna Dduw. A sut dath y byd i fodolaeth. Ga i ddweud wrthoch chi, chwilotwch yr ysgrythyr. Mae'r ysgrythyr wedi cael ei brofi fod yn llawer mwy dibynadwy nag unrhyw lyfr wyddonol. Ewch ati, chwilotwch. Peidiwch eistedd yn ôl a meddwl, wel, dwi'n cofio clywed hwn yn yr ysgol Sul, a dwi'n cofio hwnna blynyddoedd yn ôl. Nid chwilota yw hynny. Nid meddwl, dwi'n cofio darllen rhyw lyfr a rhyw stori fach neis, ac ar sail hynny dwi'n dod i fy mhenderfyniad i, nad yw'r Efengyl fel i chi'n ei bregethu'n gywir. Na, nid dyna beth yw chwilota. Chwilota yw, edrychwch mewn i air Duw, a gweddiwch, os oes yna Dduw yn eich barn chi, gweddiwch ar ei Dduw i agor eich llygaid i weld y gwirioneddau sydd yn yr ysgrythyr. Dyna i chi her. Dyna beth nath pobl Berea, doedd dim eisiau Paul i ddweud wrthyn nhw, ewch ati, fe eithon nhw ati. Fe eithon nhw ati i chwilio'r ysgrythyr,
yn ddyddiol a'i gymharu fe. A yw'r pethau hyn yn wir? A yw Paul yn dweud y gwir? Ond hyn, i ni'n ei weld heddiw, sy'n ots da pobl. Sy'n ots da chi. Sy'n ots da chi, os yn wir ei ffeidio. Cyn belled bod chi'n hapus. Cyn belled bod chi'n gael llonydd i fyw eich bywyd chi. Chi'n ddigon hapus. Ond ydych chi ddim yn mynd i chwilio i weld a yw'r pethau hyn yn wir. Yn ail felly, cadernid yr ysgrythyr. Ioan 5 adnod 39. Chwiliwch yr ysgrythurau canis ynddynt hwy yr ydych chi yn meddwl cael bywyd tragwyddol a hwynt hwy yw'r rhai sydd yn tystiolaethu amdana fi. Dyna'r cyngor bob tro. Dyna'r cadernid. Does dim ofn gan weision Duw ddweud chwiliwch yr ysgrythyr. Petawn ni nawr ar hawl i fynd mewn i'r brifysgol, i'r adran wyddoniaeth, neu'r adran athroniaeth, neu'r adran grefyddol, sy'n os paen nhw, yn gyd cyndrwg ei gilydd, mi fyddwn ni'n gallu mynd mewn yn dweud chwiliwch yr ysgrythyr. Nad ydw i mor alluog yn nhw, ac mae hwnna'n ffaith. Nad oes gen i'r cymwysterau sydd â nhw, mae hwnna'n ffaith hefyd. Fe fyddwn ni'n gallu mynd mewn i'r llefydd na'n dweud i chi angen chwilio'r ysgrythyr. Chi sy'n yn astudio bioleg, ffiseg, cemeg, chi sy'n astudio Cymraeg, Saesneg, addysg grefyddol, chi sy'n ei gwleidyddiaeth, sy'n os pa bwnc, mae gyd yn rhan berthnasol, chwiliwch yr ysgrythyr. Dyna'r cyngor. Faint sydd wedi wneud hynny? Os byswn ni'n rhoi canran yn yr oes yma, dwi ddim yn gwybod os yn dod i 1%. Siwr o fod hanner y cant, neu be bynnag sy'n llai na hynny, dim rhywbeth, y cant o bobl ein gwlad ni heddiw sydd wedi chwilio'r ysgrythyr. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi chwilio'r ysgrythyr, maen nhw wedi clywed am Dduw, maen nhw wedi meddwl am y greadigaeth, maen nhw wedi meddwl am dragwyddoldeb, a maen nhw wedi dod i'r casgliad ar ôl yr meddwl yna barod 10 eiliad, nid dyma'r peth sydd yn iawn. Dyn nhw ddim wedi chwilota. Ond chwiliwch yr ysgrythyr pam canis ynddynt hwyr ydych chi yn meddwl cael bywyd tragwyddol. Nawr, dyma'r pethau pwysica, bywyd tragwyddol. Ac os ydych chi eisiau cael bywyd tragwyddol, chwiliwch yr ysgrythurau. Does dim perygl gall rhywun ddarganfod nam. Dyna beth sy'n anhygol. Fedrwn ni fynd i unrhyw le a dweud chwiliwch yr ysgrythurau ac allan ni ddweud gyda sicrwydd fyddwch chi ddim yn ffeindio camgymeriad o Genesis i ddatguddiad. Mae e'n gyfanwaith perffaith. O'r dechrau i'r diwedd, ynddo ceir gair Duw. Yr hyn y mae Duw am i ni ei glywed ei ewyllus ef. Fel, yn credu ta wythnos diwetha, nes i ddyfynu dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll, gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Ydych chi'n gallu meddwl am unrhyw beth arall gall ddangos y pethau hynny chi? Oes unrhyw lyfryn mewn prifysgol gall ddweud ydych chi sut i fyw a sut i farw? Oes unrhyw ddarlithydd wedi dweud ydych chi am yr rhesymau am yr byd i ni'n byw ynddi? Mae'r Beibl yn dweud ydych chi? Ceir y cyfan yma, popeth sydd ei angen, yma'r atebion i gyd yma, mae'r cyngor yma, mae'r canllawiau yma, mae popeth yma. Yma'r gwirionedd wastad yn sefyll prawf amser. Yma'r gwir yn sefyll prawf amser, unrhyw brawf. Petai siop yn gwerthu nwyddau am heis, falle wedi ei dwyn, neu bod y siopwr yn gwybod bod e wedi torri, neu bod yna rhyw nam arnyn nhw. Mi fydde'r siopwr am gael siop dywyll iawn bydde. Bydde fe eisiau troi'r golau lawr, llenni lawr. Pam? Mae eisiau cuddio'r nam. Dwi ddim eisiau chi weld y nam. Dydyn ni ddim yn neud hynny. I ni'n pregethu'r efengil. Dydyn ni ddim yn cuddio dim. Ddim yn cuddio rai pethau'r efengil. Agweddau ohono fe, dydyn ni ddim yn neud hynny. Ni'n yn gadael allan rhannau ohono fe.
Neu yn cyhoeddi ambell beth yn dawel fach, achos ni'n meddwl, wel, falle bydd rhywun yn ffeindio bod yna'n anghywir. Ni'n mynd hynny. I ni yn ei ddal i fyny i'r golau, mwyn i bawb ei weld. Beth i ni'n dweud? I ni'n dweud creu o Duw y byd. Os ydych chi'n credu mewn Duw, yna pa fath o Dduw i chi'n credu yno, os na Duw yn gallu creu byd, dwi'n werth dim byd. Ac os ych chi'n credu bod yn creu mewn 6 diwrnod yn ormod i Dduw, yna mae'ch Duw chi'n fach iawn. Dwi'n credu gael Duw fod wedi creu y byd mewn 5 munud os oedd eisiau, neu mewn 1 eiliad os oedd eisiau. Dim ond dweud y gair oedd rhaid iddo fe. Ond mae Duw wedi dweud oedd ni, mae wedi rhoi patrwm i ni. Mae wedi dweud, fe nes i benderfynu creu y dydd mewn 6 dydd a cael y 7fed y diwrnod orffwys. Pam? Patrwm y byd oedd e wedi greu, mwyn i ni weithio am 6 gorffwys am y 7fed. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Dydyn ni ddim yn embarast o hwnna. Dydyn ni ddim â chywilydd o'r peth mae'r Beibl yn ei ddweud. Daeth pechod i'r byd a fe syrthio dyn. Dyna beth i ni'n dweud. I ni'n dweud wrthoch chi be mae'r Beibl yn dweud. Sdim ots gyda ni. Fe ddweda i wrth unrhyw un. Pam mae'r byd fel ag yma e? Pam i ni'n gweld anfoesoldeb ar ein teledu ni? Pam i ni'n gweld y gwledydd Ewrop yma yn llawn trachwant? Pam i ni'n gweld e? Achos bod dyn wedi syrthio. Dyna pham. Sdim eisiau ofni dal Beibl i fyny gair Duw, i fyny'r golau. Edrychwch chi, chwiliwch i'r ysgrythyr ac fe newch chi weld beth yw'r gwir. Fe anfono Duw ei fab, dyna beth mae'r Beibl yn dweud, i ddelio'n cyflwr ni. Dyna beth i ni'n cyhoeddi, anfono Duw ei fab Iesu Grist i ddelio â phechod. Ac fe fiodd e farw ar y groes, pam nid oherwydd camgymeriad, ond dyna ble gosododd y tad e. Ac yna fe dywallodd ei ddigofaint ar ei fab yn lle ni fel cosb am bechod. Ac yna atgyfododd e o'r trydydd byd. Ydy ni'n ofni dweud am yr atgyfodiad? Bod na ddyn marw sydd ddim yn anadlu a mae'r calon di stopio curo ar ôl tridiau wedi dod allan o'r bedd yn wirthio. Chi gwybod beth? Mae yna rai capeli ddim yn credu'r peth. Ond dyna be ni'n cyhoeddi. Pam? Achos mae'n wir. Mae'r gwyddonwyr yn ceisio roi damcaniaethau, rhesymau gwyddonol dros rai pethau, ac eto ddim yn dweud pam fod rai pethau'n digwydd. O'n i'n yn yr ardd yn ddiweddar yn chwynu. Ac yn ar ôl fi dynnu fel am yn nôl eto. Dwi'n newid tynnu nhw, ac maen nhw'n nôl eto. A beth tawn ni'n gofyn i'r gwyddonwyr, pam bod hyn yn digwydd? Mae hwnna'n niwsans. Dwi'n garddio ac yn gweithio'n galed i tynnu'r chwyn i fyny, ac mae'n dod nôl, a maen nhw'n gallu dweud, o'ch chi'n gwybod pam, achos mae'r haul yn tywynnu. Mae'r glaw yn syrthio, mae'r pridd yn dod, mae'r hadau bach y chwyn yn dod, ac maen nhw'n hawdd iawn. Ond pam? Pam allan fod yn blodau bach pert sydd yn tyfu'n hawdd, a chwyn ddim? Ond sa'n nhw'n gallu dweud o'ch pam? Mae'n gallu rhoi rhesymau gwyddonol pam bod e'n tyfu. Ni'n gwybod hynny. Sa'n ni mor dwp yna, ni'n deall pam bod chwyn yn tyfu, ond licen ni wybod beth yw'r rheswm dyna fe. Wel, un o'r rhesymau allan ni roed yw hyn, fe syrthio dyn. Fe dath pechod i'r byd. Ac fe effeithiodd e'r greadigaeth hefyd. Ond sdim un gwyddonwr yn gallu dweud na, ydych chi. Mae'r Beibl yn dweud wrthym, canlyniad pechod y cwymp. Mae'r gwyddonwyr yn sôn am iechyd yn dydyn nhw, ac am farwolaeth. Maen nhw'n gallu dweud wrthych chi pam fyddwch chi farw. Maen nhw'n gallu dweud wrthych chi am yr afiechyd a'r rheswm pam bod y corff wedi stopio bodoli. Ond dydyn nhw ddim yn gallu dweud wrthych chi pam bod rhaid i hwnna fod wedi digwydd yn lle cyntaf. A pam bod yn digwydd i bawb. Pam na ddechreuodd rhyw fyd ar hap a damwain, a pam nad ydyn ni gyd yn gallu byw yn iawn? Dyn nhw'n gallu dweud pam. Maen nhw'n crafu pen. Ond ni'n deall bod pobl yn sal ac yn hyneiddio. Ond sa'n nhw'n gallu esbonio. Pam nad oedd y byd digwydd wedi bod neb byth yn sal, a neb yn marw. Ond sa'n nhw'n gallu rhoi atebion felly i chi? Mae'r Beibl yn. Darllenwch Genesis. Ac fe wneud y Beibl ddweud wrthych chi yn glir ac yn blwmp ac yn blaen. Dwi'n gwyddonwyr ddim yn gallu esbonio pan bod cymdeithas yn mynd o ddrwg i waith. Mae'r Beibl yn dweud. Mae canlyniad natur dyn yw e. Ac mae e wedi dweud wrthyn ni, dyma sut fydd i, fydd e'n mynd yn waith ac yn waith. Cymherwch yr her te.
does gan y Beibl ddim byd i'w guddio. 2 Timotheus 3:96, yr holl ysgrythyr sydd wedi'i rhoddi gan ysbrydoliaeth Duw ac sydd fuddiol i athrawieithu, i argyhoeddi, i geryddu, i hyfforddi mewn cyfiawnder. Chi'n beth? Yr holl ysgrythyr. Ewch ati i chwilio gair Duw, fel i ddewon Berea. Does neb wedi llwyddo tan seilio gair Duw eto. Does neb. Un yn y flwyddyn 2014. A does neb wedi llwyddo tan seilio gair Duw. Ac ni fydd neb yn llwyddo. Pam? Gan mai gair Duw ydyw. Dyna i chi'r hyder. Dyna chi'r cadernid sydd yn yr ysgrythyr. Titus 1:2. I obaith bywyd tragwyddol, yr hon a ddawodd y di-gelwyddog Dduw cyn dechrau'r byd, ni all Duw ddweud celwydd, a dyna pam y mae ei air mor ddibynadwy, dyna pam y mae gweision Duw dros y canrifoedd yn gallu dyrchafu gair Duw ar arglwydd Iesu Grist. Pam? Achos y mae'r Duw sydd wedi creu gair Duw, yr un sydd wedi rhoi ei air i ni, yn ddi-gelwyddog. Dyna pam y mor ddibynadwy. Mae'r holl alluog Dduw wedi rhoi gair i ni sydd yn ddibynadwy. Iago 1:21, oherwydd paham roddwch heibio bob idreddi a helaethrwydd malais a thrwyadfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidio. Os ydych chi eisiau'ch enaid cael ei chadw, yna ewch i air Duw a chwilotwch yr ysgrythurau. Mae gair Duw yn bwerus. Fe all gadw, achub eich enaid chi. Y tristwch yw, hyd yn oed rhai sydd wedi cael ei magu yma. Ychydig fydd wedi chwilota yr ysgrythyr mwyn cadw ei heneidiau. Hyd yn oed, does dim syndod bod reina tu fas, bod y pobl lawr y strydoedd, bod y pobl yng nghanol dinas Caerdydd heddiw ddim yn chwilota'r ysgrythyr. Dydy pobl sydd wedi cael ei magu ddim wedi chwilota'r ysgrythyr. Dim go iawn, falle maen nhw wedi darllen, maen nhw wedi dysgu'r adnod yn yr ysgol Sul, ond chwilota mwyn cadwedigaeth eich enaid. Felly yn fyr i gloi, cadwedigaeth yr enaid. Os i Dduw ddechrau gwaith, yna fe fydd yn ei gwblhau. Adnod 11. Y rhai hyn oedd fonydd i geiddiach na'r rhai oedd yn Thessalonica. Y rhai a dderbyn iasant y gair, gyda phob parodrwydd meddwl, gan chwilio beunydd yr ysgrythurau, a oedd y pethau hyn felly. Fe wrandawodd y bobl yn eiddgar, pob gair. Fe ymchwiliant i'r gair, i weld a oedd yn cyd-fynd ar Hyn Testament. O'n nhw'n gwybod mae yna rhywbeth fan hyn. Mae rhaid i fi i fynd ati i ddarganfod mwy. Mae hwn yn bwysig. Mae'r hyn sy'n cael ei ddweud yn gywir fan hyn. Mae popeth maen nhw'n dweud yn gywir. Disgrifiad o fy nghalon ni, o fy nghywyllwch i, o fy nghyflwr i. Mae'n cyd-fynd ar Hen Testament. Adnod 12 be ddigwyddodd, felly llawer ohonynt a gredasant, ac o'r groegesau parchedig ac o wir nid ychydig. O na fydden ni'n agosau at gyfnod tebyg eto, bod rhai yn dechrau parchu gair Duw, yn parchu gweision Duw, yn lle gwrando mwyn beirniadu a baglu a chyhyddo, gwrando mwyn lles ei heneidiau. Pan glwsant yr Efengil, be wnaethon nhw? Fe dderbynion nhw fe, ac fe gredon nhw'r Efengil. Pan glwsant am yr hyn a wnaeth Crist drostynt. Be wnaethon nhw ymddiriedant yn llwyr. Fe ildio nhw iddo fe. Fe blygo nhw ger bron y gwaredwr. Falle bod wedi digwydd ar ryw adegau gwahanol. Falle ar ddechrau'r bregaeth, ar ail bregaeth neu trydydd bregaeth. Falle diwrnod wedyn ni. Ar ôl mynd nôl, falle chydig o wythnosau, falle mi fydda yna un arall, rhyw adeg dechrau'r bregaeth, canol y bregaeth, diwedd y bregaeth. Falle ar ôl mynd gytre yn gofyn i Paul nid i ddod draw fan hyn. Dwi'n gweld, dwi'n deall beth sy'n rhaid i fi wneud, a bydden nhw'n holi mhellach. Ac yna fydden nhw'n clywed Paul yn dweud, credwch, pwyswch ar Grist, nid ar eich gweithredoedd da chi, pwyswch ar Grist yn unig, mae wedi gwneud y cyfan i chi. Oes na rai yma sydd dal yn ddifater? Chi dal yn esgeulus am eich eneidiau? O, i chi'n darllen i fyny am yn lot o beth eraill. Chi'n arbenigwyr ar eich llyfrau gwaith.
Chi'n gwybod eich pwnc drwyddi draw. Ond ydych chi ddim wedi chwilio ar ysgrythyr lles eich enaid chi. Falle bod dim ots ganddoch chi am y gwirionedd cyn belled eich bod yn cael llonydd i barhau mewn pechod. O na fydd yna rai yn dangos arwyddion fel hyn, yn gwrando'n eiddgar, yn darllen yr emynau, yn cymeryd sylw o air Duw, yn dod i'r cwrdd gweddi, cyfle arall i glywed yr efengyl, i'r cwrddau pobl ifanc, i'r cyfarfodydd arbennig lle mae pregethu yn digwydd, i'r cynhadledd. O, maen nhw'n manteisio ar bob cyfle pob cyfle i chwilio beunydd yr ysgrythurau. Ac yna trwy ras Duw dan arweiniad yr ysbryd glân, wrth i chi chwilio. Dyma'n aml beth sy'n digwydd. Mae'r ysbryd glân ar waith ac yr agorir llygaid eich enaid i weld eich angen am waredwr, ac yna i chi'n dod wyneb yn wyneb â Christ ar hyn a wnaeth e drostoch chi. Falle mewn emyn fydd yn digwydd. Falle ewch chi gatra darllen rhyw lyfr ac bydd yn wneud yn gliriach to i chi. Falle wrth gerdded lawr y stryd y bydd yr iogrwydd pechod fel mynyddoedd byd yn dod arnoch chi, ac yna fyddwch chi'n cael cipolwg o Grist ar y groes ac byddwch chi'n ei ddeall e, ac y byddwch chi'n galw am faddeuant ac am drigaredd, ac y byddwch chi'n dod yn blentyn iddo fe. O na fyddwch chi'n pwyso ar Grist a chredu ei eiriau ar hyn a wnaeth e trostoch chi. Yr rhai hyn oedd fonedd i geiddiach na'r rhai oedd yn Thessalonica. Y rhai a dderbyniasant y gair gyda phob parodrwydd meddwl, gan chwilio beunydd yr ysgrythurau, a oedd y pethau hyn. Felly, gadewch i ni weddio. Diolch i ni, Dduw, am yr efengyl sanctaidd. I ni yn diolch i ti am dy air di, ac yn gweddio, Dduw, cawn ni'r fraint o weld cyfnod, y lle bydd na bobl yn troi at y air di ac at yr efengyl, ac yn chwilio. Ac wrth chwilio y byddant yn dod wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu Grist, ac y byddant yn cael heddwch yn eu cylonau. Dim ond ti sydd yn gallu agor y llygaid, felly o Dduw i ni'n gweddio ar i ti weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 384. 384, melys cofio y cyfamod draw a wnaed gan 3 yn 1, tragwyddo syllu ar y person a gymerodd natur dyn. 384 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi all hyd byth. Amen.